Сулакх-Юрт вай даьша дика цӀи йоаккхаш къонахий юрт я аьнна хьайоагӀаш шахьар я. Денал долаш къонахий балара совгӀа, Ӏилмангаца цӀихеза бола Ӏаламнах арабаьннаб укх юрта. Иштта 1925-гӀча шера бусалба ди Ӏомаде деша вахар Гелисханаькъан Мухьаммад, Мислаура ИсмаӀал-молла волча. ХӀаьта а цунца деша шу гарга ха яьккхар цо. 1937-гӀча шера ИсмаӀал-молла мехка ваккхарца Мухьаммад ТӀой-Юрта хьужаре деша вахар. Цига цунна хьийхараш ба Чумакнаькъан Хьажа-Ӏаламолла, Зурабнаькъан Хьасан-молла. 1966 шера ваьв из, укх Дулкхурта ваьв. Дулкхурта ваь, кӀезига воккха ма хиннагӀа, дас хьужаре дӀачувенна, цунна хьехаш хиннав укх юртара Мислаура ИсмаӀал-молла яхаш саг хиннав. Ӏаламат ала чӀоагӀа дийша саг хиннав, наха юкъе лерхӀам болаш хиннав, денал долаш саг хиннав. Цунца дийшад цо, дешаш де, цу ИсмаӀал-молла белгалваьккха, иштта укхунах дийша Ӏалам саг хургва укхунах, аьнна оалаш хиннав из, где-то 27-х годах, 1927-гӀча шера иштта укх Ӏаьдало цу хана дийша нах, дика болаш бола нах, совета Ӏаьдало дийна, лувца-лувцаш чу а бехкаш, из хӀама леладаьдий, царех де иштта лаьца-лаьца, из вигачул тӀехьагӀа, дӀавихьачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа ТӀой-Юрта деша вахав тха да. ТӀой-Юрта хьужаре из дешаш волаш, Чумакнаькъан хиннав Хьажа-Ӏаламолла яхаш, цӀи а хеза, дийша воккха Ӏалам саг хиннав. Цунца дийшад цо, Зурабнаькъан Хьасан-моллаца дийшад цо. Цига из дешаш вагӀаш, укх Ӏаьдало юха а хьужаренаш дӀакъовлаш, цхьа ма хьа леладеш дийца хьона, из хьужаре дӀакъайла-къайла, Хьажа-Ӏаламоллас дий хьона, шо хьаухе, укх Ӏаьдало дий хьона, човхадар мара хӀама хургдац шоана, хӀанзарчо дий хьона, цӀагӀа эдеш, цӀагӀа ийна уж. Уж хиннав виъ воша, йиъ йиша хиннад уж. Ер тха воккхагӀа даь-воша Хьасан яхаш вар. Из 79-м году ваьлар, 89-м году эггара тӀехьа ер ваьлар. Шиъ тӀем тӀа ваха дий хьона, шиъ воацаш хиннав. Дукха халонаш дайнай гӀалгӀай къамо. Къаьстта 1944-гӀча шера боккха бала тӀабера вай мехка. Цу заман чухь деррига къамаца мехках ваьлар Гелисханаькъан Мухьаммад-молла. ХӀаьта 1957-гӀча шера, вай къам 13 шера хало балале цӀаденача хана, Мухьаммад-молла деша вахар вай къамара совгӀа цӀихеза воккха Ӏалам сагаца, Оздой Сялмази Махьмадаца. Ала деза, моллани мутаӀалама юкъе хинна йола гаргало къаьстта белгала хиннай. Даьни воӀа юкъе бола безам санна, шоайла юкъе болаш яьккхар цар. Шийна баьнна болаш бола пайда дий цун, хьалха даьле шоллагӀа дий цун, из дий Сялмази Махьмад бахьан долаш баьннаб сона, оалаш вар из. Ӏумар-молла, Сялмази Махьмуд-молла, Абу-Езид-молла, Зайн-Ӏабид-молла, цу Ӏусман-молла, Муцхулга. Царца дий цун сакъердаш иштта вар из дий хьона. Да, 86-м году, хӀанз, может быть, если со хац, али хац сона, но сона дагадоагӀар, 1986 году Ӏумар-молла халхача, 87-м году Сялмази Махьмад-молла халхар. Цул тӀехьагӀа Ӏумар-молла халхачул тӀехьагӀа мовлид воацаш хилар тха да. А ер Сялмази Махьмад-молла венначул тӀехьагӀа из ваха-ваха, хӀанз укхо ЦӀолой Хизрас, имамас ду из къамаьл, цун кулг хьалаьца. Аьлар йоах тха дас, Махьмад, аьлар йоах, хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа дуаш дар дуне хетац сона. Е вахара вахац, Дала аьнна дале вӀашагӀкхет-кх. ТӀаккха 1988-гӀча шера цамогаш хилар. 1989-гӀча шера. Забер. Иштта хӀама. Со цунех зӀамига вар геттара, дика воккха вар, деша хьавенача хана. Хьалха Сибрех дӀадахале дийша хиннав из, ваьнна хиннавац из дийша. Ну, дика дийша хиннав из. ТӀаккха юха цӀадаьхкача тӀехьа тха да волча хьаухаш, жаллаш а, махьалаш а тха дас хьийхад цунна. ТӀаккха хьачувоагӀача хана со зӀамига ма вий, е тха вежарий ма барий, кхы Мухьаммад-Басир, Мухьаммад-Амин, уж зӀамига ма бий, бераш дераш, аьнна, цхьа берашца мо доацаш. Хьоца хоза Ший ханнара волаш санна, хоза лерхӀам беш, хоза эздел долаш, хоза гӀулакх долаш, Ӏаламате бакъахьара саг вар-кх. Иман долаш саг вар, дӀатӀахьежача цунгара, Ӏа цунгара хӀама дий хьаэцаргдолаш. Цхьа низагӀа хьона хӀама хьателаш воацаш, вешта хьона хоза гӀулакх хьадала ховш, хьахьеха ховш. Цхьа ший тайпара гӀулакх долаш дика саг вар ер. Ер мо боккхийчарех кхы а хаб да волаш деша. Иштта хоза гӀулакх долаш, Ӏаламате чӀоагӀа ший дийнахьа хоза гӀулакх долаш вар, да, Наьсарера Гаркхой Ӏусман, ну, висит оалар цох. Из вар иштта чӀоагӀа гӀулакх долаш. Ший гӀулакх даьча дӀа а бохар, хьабахкар хоза хулар. МоллагӀа тха цӀагӀа йолаш йола хӀама юаш ла, чай молаш, моттиг нийсъелча хьатӀабаьхкача, чай молаш багӀача хана нийсболаш. Хьал из вож доацаш, цу цӀагӀара волаш санна, фуннагӀа цига латте. Цул чам болаш хӀама йоацаш санна, хоза чай моле, хоза цунах лерхӀам бе, хоза гӀулакх лаьце. Хам болаш, лерхӀам болаш, къонахчал долаш саг вар ер. Ер тайпара шийна хьийха саг, лоархӀаш саг сона бӀаргавайна вац. Тха дас дуккханена ма хьийхадий, дуккха хиннад тха цига дешаш. Царна юкъе эггара цунна дукха везар ер ва. Аз дийшар шун Даьла къинар, аьлар цо, дада веннача хана хьачувена. Аз дийшар Даьла къинар, аз се кхеллача Даьлах дув ма буъ хьона, аьлар. Хьо укх дунен чу воацача дуне дезаш ма вац со. Хьол тӀехьа гӀоргба ма вац со, аьлар укхо. Иштта дукха безаш вар ер. Хоза гӀулакх доландаь, цун лерхӀам моландаь. Цхьа сага лерхӀам бе ховш саг вар ер. Сага лерхӀам бе ховш хулий саг иштта. Тха да укхо чӀоагӀа лоархӀаш, Ӏаламате чӀоагӀа сий деш вар. Из мо сий деш, шийна хьехар хам беш саг сона бӀаргавайна вац. Кхы а дика бараш Ӏохайшаб, дуккханена хьийхад. Царна юкъе эггара тха даьна дукха везар МутӀалим ер ва. Ер воккха вар тха да волаш деша венача хана. Вале а царна юкъе лерхӀам беш, эггара цунна дукха везар ва ер. Эггара тха даь царна хоза гӀулакх лаьцар ва ер. Ший дегӀаца, нахаца а хоза гӀулакх долаш. Инжи къамаьл доацаш. ДӀадаьча хана хьаькъале долаш. Къонахчал долаш, къамаьл долаш саг вар ер. Деша дика кхеташ вар ер. Ер хьавенача хана кӀал хьалхара лохера жайнаш дийша вар ер. ТӀаккха Ӏодаккхалехь дийша. ТӀаккха укхаза ший цхьацца болаш кӀезига керда даьхадар цо. Жаллажи, Махьалажи, укхун дадас хьехача хана, цкъа хьалха дийшар да, юха хьехадац цо. Цхьабараш бицлуш хулар, юха хьеха дезаш хулар, юха керда даха, укхун хиннадац из. Цкъа юха дехка дийшадац цунна шера. Юха дийшар из, юха хьеха дезаш дар. Кхеташ вар ер. ХӀана аьлча ший леладечох вӀашаш саг вар ер. Ший леладу хӀама дий цох вӀашаш. Цунна лерхӀам беш, цу дешарах боккъал вӀашаш саг вар-кх. Хьалха денз Мухьаммад-молла вовзаш, дукхача метте цунца Даьла хьоахавеш гуллуш, вай мехкара боккхагӀчар дувц цун гӀулакх, хоза оамал. СибрегӀа дахача хана тхов цаӀ болаш, цунца кхаь деша, кхо деша даьккхад аз. Иштта вовз цунца. Сол гаргара аз вовзаш саг ва, ший цӀен беш бийца саг вац-кх. ХӀана аьлча со цун хьаьшка хьакхийна ва со. Иштта цунца ваьха-ваьха. Тамашийна сабар долаш саг вар. Е цу берах наӀалт аьнна, е седака эгӀазваха. Цхьаккха эгӀаздаха къовсам тӀа цхьа дош цун бага арадоссаш шулег хезадац. Хоза дош мара. Цу хоза дешка хьежжа сибат долаш саг вар, цо сибат долаш саг уйла хиннавац маӀа саг. Иштта сибат тара вар из. Хоза гӀулакхаш доахкар. Сарут хьоца вагӀе, мел хьоца вагӀаш вале, из дале, е деза сона, е хила деза сона, из да аьнна, цун бата арадехьа хоза дац-кх. Цхьанне сага гӀулакх дийца, цу гӀулакх тӀа хаза шилар дац-кх из волча. ХӀана Сибре оцу цхьацца веха ва сахарца. Тамашийна гӀулакх саг вар, чӀоагӀа хьаькъал долаш саг вар. Хьужаре деша вагӀача хана ИсмаӀал-молла хиннав царна хьехаш. Цхьан дийнахьа деррига деша баха мутаӀалим буча нах бараш. Ӏа волан, хьатӀа волан, аьлар йоах ИсмаӀал-молла. Укхун цӀи яьккха. Хьанех кхы ях. Хьо-м дийша саг хургвар-кх хьона, со арахьа фуц сона хац, аьлар йоах. Цу молла иштта хоасташ саг ва ер. Ӏилмангахьа цунга хаьттача, дӀадала жоп долаш саг вар из. Вай ГӀалгӀай мехка дика моллаш шортта ма барий. Цхьабар ер тӀехьашка ваккхар хьаькъал дешар дацар. Хилга хӀама дацар. Иштта саг вар-кх. Шийла боккхагӀа бараш молла сий деш вар. Уж болча метте къамаьл де тугадацар. Тугацар Саьлмаз Махьмад, Эка Ӏумар, Абу-Юрта молла, уж моллаш ба моттигий, цига къамаьл дергдар. Ханта ца вахаш хьалийца хургвацар. Хоза гӀулакх долаш саг вар, дика саг вар, чӀоагӀа лела. Хьехам чӀоагӀа хоза болаш вар. Цо хьехам бича адамаш делхар. Цун бакъ къамаьл хьадоладарий, нах белхаш ший велхар. Сона из вайзав 56-м году Казахстане, Астана ма йий из, цу хана Акмолинск оалар цох. Яха йолча цига вайзав сона из, цхьа Даьла хьоахаваь моттиг, гулъенна моттиг яр. Сай наьна-вешийца цига, тхо-м Кустанай дар дахаш. Цу дӀавахача моттиге сай наьна-вешийца цига гулбенна бен цига вахар со, эггара хьалха цига вайзав сона из. Цул тӀехьагӀа цӀадаьхкачул тӀехьагӀа, вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа тха наьна-йиша йигар укхо. Цу хана цхьа даим цӀена, 59-го года денз постоянно из дӀаваллалца йолча хана даим цхьан дӀаала мара ца дезаш цхьана хиннад тхо. Эздий къонах вар, зӀамигачунца а, воккхачунца а лерхӀам болаш саг вар. Вай мехка дикагӀа болча Ӏаламнаха юкъе цар шоаш иззал дика хеташ, иззал лерхӀаме волаш къонах вар-кх из. Цу дикагӀа болча, хӀанз вай цу хана хиннача вай боккхий Ӏаламнаха, Ӏаламнах ма барий, Абу Исмаил вар, из эггара воккхагӀа вар царех. Хьал, Ахлой Ӏусман, Эки Ӏумар, Саьлмарзий Махьмад, цу заман, Зайнал-Ӏабид яхаш вар, Троицкий имам хинна вар, из дагавоахаргва шоана. Цар массанеца, цар дика лерхӀам беш, сабаре волаш, ший гӀанд довза довзаш, эздий къонах ва из, Ӏилмангахь массайолча хӀаманга дика волаш, тӀарикъат балха, шариӀат балха, тӀарикъат балха, эздий къонах ва из, дика ваьнна, цу боккхача Ӏаламнаха иштта къонах, оалаш къонах вар, иштта саг вар-кх Мухьмад. Ер иштта хилча Ӏа тамаш ергья аьнна, Ӏа аргдолаш, иззал сабар долаш, иззал хьаькъал долаш, иззал теркам болаш, валлахӀи, вар. Наха из хьоавича, тахан хьоавой, цу хана волча хана хьоаволаш санна, тахан из вувцаш нах, цун сабарца, цунца пайда эцаш къонах вар, саг вар-кх из. Даьла, мо нах дукха баьхача дика ма дар. Кагийча наха дӀадала хьаькъал дар укх. Къамаьл дий, хьога хьадеш дола къамаьл. Цхьа хьона низагӀа хьатӀадетташ долаш, цхьа Ӏа дега чу хьачуэца долаш, цхьа хоза иманца долаш, сабаре долаш, цхьа сабаре саг вар ер чӀоагӀа. Сабаре саг вар ер, цхьа саха саг вар. Сабаре долаш, хьона иман хьадала ховш саг вар-кх ер. Дика саг вар ер. Ала къамаьл да дац. Хоза хулар хьона къамаьл. Из бӀаргавайрий, хьо хье эздел долаш хьавора цо. Цхьа лерхӀам бе, хьо хье хулар ца узалуш. Хоза гӀулакх хьатохар цо хьона шийгара. Из сона дегӀа чӀоагӀа Даьла дийцар худмаш дар из. Хьо кхаьдин кхаьбаза вагӀе, дика саг ма варий Мухьмад, къамаьл де ховш саг вар ер, Даьла хьоахавича именно мажлисе вӀашагӀкхийтта укх къамаьл дича. Из къамаьл укхунна дӀадехар, дий хьона, чӀоагӀа цӀаккха цхьа мажлис дӀаяханзар адам ацар ца хулаш. Уж пайхамара асхьабаш, из Даьла хьоахавар дозал, из Даьлах кхераш бола, дий хьона, гаргара нах, дий хьона, укх хьабаш, дий хьона. Цхьа чӀоагӀа наха чӀоагӀа беркате саг вар-кх Мухьмад, цхьа беркате саг. ДӀа мел боагӀаш иштта барий уж, хӀанз вайна ховш ма дий, Ӏадал чӀоагӀа долча хана, шоай Ӏамал дийшача Ӏилманца Ӏамал еш бар ераш, дӀа мел боагӀа Ӏаламнах. ТӀаккха жайно фу Ӏаламсаг малав йоах аьлча, жайно йоах, шоай хьа Ӏомадаьча Ӏилманца Ӏамал яр Ӏаламсаг ва йоах. ТӀаккха, дий хьона, Дала Къуръан чу ма йоахий, тӀаккха пайхамара, дий хьона, шоай сигала воаккхаш бус, аьшкан кӀодашца бордаш дӀадоахаш, юха хьагулдеш, бордаш дӀадоахаш, юха хьагулдеш, нах бӀаргабайтар сона, сигала ваьккхача бус, йоах пайхамара. Жабраил малайкага хаьттар аз, фуд из аьнна. Хьа уммата бола Ӏаламнах ба хьона уж, наха хьехам беш, хутбаташ дешаш, шоай дегӀага тӀа ца эцаш ба, хьа уммата бола Ӏаламнах ба хьона, аьлар сога, аьлар сога. Йоах, вай пайхамар Жабраил малайка аьлар сога. А ераш мишта бар аьлча, дӀабаха Ӏаламнах къаьнара бараш мишта бар аьлча, цу Къуръан аята юкъе ца баха гӀерташ, дий хьона, Дала Къуръан чу, дий хьона, йоах: «أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم». Нахага дика хӀама хьадеш амар ду оаш, шоай дегӀамаш дусту оаш. Цу юкъе бохаш бац, дӀа мел бахаш, вай мел беза Ӏаламнах. Цар хьа Ӏомал даьча хӀаманца Ӏибадат деш бараш. Цу чу бар цхьа шиш. Даже вай дӀабаха боккхий бола, дий хьона, вай Ӏаламнах, дий хьона, пхьа бутача коа баьхкача, вайна бӀаргадайна хӀама да-кх из эзарца, пхьа бута боацаш хилча, коа мо саг наӀараш дӀакъайле водар. Тайпа мо саг водар, царна духьал ца отт. Из чӀоагӀа лерхӀам барий цар. ТӀаккха цар шоаш хьабаьбар из лерхӀам, шоай дегӀа шоаш хьабаьбар. Шоай дегӀага хьадайта мара цхьа хӀама дӀакхайкаду цар. Из жайно ма яххар лелаш бар ераш. Мухьмад чӀоагӀа беркат Даьла хьоахавар. Ер Къадир тӀарикъата варий, зикра чувоалаш вар ер. ТӀаккха хьалха укхун къона волча хана укхун низ тӀелдаь хӀама дагадоагӀац цо, хӀанз воккхачул тӀехьагӀа дийна чу а ваьле, шийна могаш дола хӀама чӀугара хьадора укхо, хьаюкъе ваьлча чӀоагӀа беркате вар, беркат укхунга чӀоагӀа наха беркат доаллар зикра. Зикра саца Ӏохайна укх къамаьл дича, цхьа мажлис из тхьовра аз хьоадаьча бесса, адама бӀарга хийца доаллар. Иштта цхьа саг вар ер Мухьмад. ЧӀоагӀа цу устаз белха ам, Ӏалелам чӀоагӀа важа саг вар-кх. ЧӀоагӀа важа саг вар имам. Укхун дукха мел болх укхун духьал цун направлени бар укхун. ТӀарикъата дукха иштта чам бар вар. Илисха-Юртара дукха везаш вар чӀоагӀа. Цун Илисха-Юртарча нана Хади, шоай ийрча хьатӀаена хьачувоагӀаш гӀана бӀаргаяйна вар ер. Мухьаммад. Цул чу дий хьона, из хьачуяьнна ийрча яр яхаш дий хьона. Ший тӀехьенга дӀа ца йоаккхаш, Ӏалелам цхьа 50 шера, 60 шера гарга из ийрча лелар укхо дӀа ца йоаккхаш дий хьона. ГӀана со бӀаргаяйна, аз хьажа нана шерий цу чу яхаш. Из дика хинна веций, ер цу белха ваьш вецаре дий хьона, из гургьяцар хьона, Хади. Саг вар ер, дика саг вар, чӀоагӀа беркат саг вар. Дулх-Юрта бахаш бола наха атта волаш, цар хьал довзаш, моллагӀа хьаштана ший везача метте кийча а волаш, мел йоккха сагото мара тӀа ца ярах, даим бусалба наьха хьашт кхоачашдеш дӀавахар Мухьаммад-молла. Белгалдаккха деза, Мухьаммада Мухьаммад-Му боккха сий долаш бола Ӏаламнах юкъе бахача, моллагӀа хатар нийсдора. Цар юхь йора мехкахоша, хӀана аьлча уж шоай нийсача хӀаман тӀа болаш хьабаьхка хиннаб. Укх юртарча наха цун цӀи яьккхача, моллас оалар из, тахан шоашта юкъе дийна волаш санна, цун лерхӀам тахан латташ. ЗӀамига вар, воккха вар, укх юрта моллас иштта оалар, моллас иштта оалар яхаш, дика дешар долаш, дукха а хьийга, дукха йоазонаш а даь, дукха болх болаш саг вар-кх из. Тхона зӀамига долаш, хӀанз уж боккхагӀа бола нах, из, уж, везан Даьла, акхар дарже маца оттаргва хьогӀ. Дала ма дика даь нах ба-кх ераш, ма сий долаш къонахий ба-кх ераш. Ераш ца хуле, даькъала мала хургва яхаш, цар оамалах оамал таре гӀерташ, цар гӀулакхах гӀулакх тарде гӀерташ, цар вахарах вахар тарде гӀерташ, цар нахаца бувцаш бола мотт, зӀамига волча хана тайпара ма хетий хьа кхетам. Царна боккхачарца дувца ховра. Кхетама лоха волчунца царца дувца ховра. ЭгӀазвахар тоаве ховра. ТӀаккха да дарх веннар, да кхыдар из дукха нахаца царна, цар наьха хьаькъал довза довзаш, царца хӀаранечун хьаькъалца дувца къамаьл, царна духьал оттаде хьаькъал, майрачун духьал оттаде майра хьаькъал дар, Ӏовдалчоа духьал оттаде сий долаш дола кӀаьда-мерза къамаьл дар, эгӀазвахачун духьал ала дош дар, из кӀаьдве ховш бар. ТӀаккха царна тарвала ма гӀертий хьо, тӀаккха из дин деза дезаш. Цар хьахьекхача хозача гӀулакхаша, цар леладеш долча хозача оамалаша. Деша безам бар, деша ваха безам бар. ТӀаккха наьха цар беш бола лерхӀам, уж сий долаш болга ховра зӀамига долаш а хьа. Цар дарча наха юкъера, цар дарча мел лакха да а ховра. ХӀана аьлча, хьанехк воагӀа, манехк воагӀа, Саьлмарзий Махьмад воагӀа, Эки Ӏумар воагӀа, Гилисханов Мухьаммад-молла воагӀа, яхаш наха цар беш бола лерхӀам. МоллагӀа сагото тӀакхаьчача, моллагӀа бала хӀама тӀа ма кхаьччингехь, мала вехаргва хьа юрта бахача наха, хьанехк дар хьавеха, манехк дар хьавеха яхаш. Эггара хьалха наха шоай саготона, шоай гӀайгӀа, шоай бала. Эггара хьалха дика деча, дикан тӀа ераш хилча, гӀадбахача ераш хьабехар, сагото кхаьчача ераш хьабехаш, наха шоай мел долча хӀаман орц дехаш, орц бар-кх ераш, орцанхой бар-кх ераш. Ераш, хӀанз е Мухьаммад, ераш мо бола нах дӀаюкъе бахача, акхарна шоаш дала жоп ца хилча, акхарна шоаш юхь е, дӀадухьал этта, хӀаа яха дош ца ала, къонахий дӀаудаш, коара дӀаухар. Цу хана дика къонахий бий, хьанехк даь молла воагӀа, Ӏумар молла воагӀа, Махьмад воагӀа, Ункири воагӀа, Гилисханов Мухьаммад воагӀа, Арабханов Ахьмад воагӀаш, а де царна фу аргда, фу юхьмаржа йолаш духьал оттаргва. Яхаш шоай царна хӀаа яха дош ца ала, дӀааравала ниӀ ийце дехьара, тхо долча, особенно коран совхозе, эрза иштта хьае карташ ма вале, карт йожий дӀаараваьнна дӀаводар къонах. ХӀаа яха дош ца ала, укх къонах иштта лерхӀаме бар ераш. Из масал наха акхар дийха хӀама дӀалуш бар ераш, акхар тайпано дийхачул чӀоагӀа, гаргарча наха дийхачул чӀоагӀа, акхар дийха хӀама. Маслахьат дале, гаргало яле, пхьабатар дале, къинтӀера валар дале, акхар аьнна хӀама Ӏодужаш нах бар ераш. ХӀана бар? Акхар шоай дегӀаца, Даьлацара гаргало тоаяьяр акхар. Акхар Даьлацара гаргало тоайича, тӀаккха наха акхарца эр безам тоадаьдар. Акхар мел аьннар бакъ хинна Ӏодужаш дар. Акхар мел аьннар бакъ хулар, акхар мел аьннар сий долаш лоархӀаш бар. Иштта къонахий бар ераш. Ераш вай къаман хилара доккхал де дезаш, вай къаман хилара сий де дезаш. Вай оаха, оаш тӀехьа доагӀача наха, кегийча наха, вай къаман ганз я-кх ераш, ганзаш ба-кх ераш. ВаллахӀи, бицбе йиш йоацаш. Вайна тӀенкӀал делла, из иштта хала йолча хана, нах шоай да-нана беннача, дуӀа де ца баьхача хана, е дин вайна Ӏомадаь, е дин хьахьийха-хьийха. Ер дин вайна хьаӀомадаь, укхунца безам бенна, вайна ер дин хьаденна нах ба ераш. Вай цӀаккха бицбе йиш яц ераш. Къам ший сий долаш бола нах даим сий деш, лерхӀаш хила беза. Уж вай бицбе йиш йоацаш дика нах ба уж, Дала даькъала болба цигара моттигаш, Дала дика йойла акхар. Ча укхо маслахьат яр вахача, хьехам беча, оамал фер яьлча, мел чӀоагӀа адам корзагӀдалара дий хьона, цхьан деша са луш саг буча вар ер. Хетар, укх ГӀалгӀай мехка мож молца Ӏаламсага дар миса сабар Ӏотеттадар укхун Дала. Иззал чӀоагӀа шортига дора укхо къамаьл. ВаллахӀи, саг ван коч ван, из дуьа къамаьл деш оамал яц укхун, ер чӀоагӀа цхьа сабар чӀоагӀа долаш саг вар ер, шортта духьал дий, хӀара дош, цхьацца дош хьаара доаккхаш. Из дага дӀакхеташ, иштта цхьа къамаьл де ховш саг вар кхы Мухьаммад. Ну, цхьа именно маслахьата дагӀа дий хьона, цхьа акха никъе. Цу хана со молаш хьийкъа бутт болаш, Ӏаламнах бацар цу ханараш. ЧӀоагӀа шиш болаш нах бар уж. Цар хьийкъа ван бура. Тахан хьакхаш тӀагӀоргьяц сона. 27 шу даьнна со дийша ваьннача хана, цар Ӏаламсаг да хьалхавала аьлча, хьо цу тӀагӀо Ӏодолалур бокъо. Со ваьнна вац, низ дӀакхоач, е воллуг вац, дӀаваьлча безам хьадеча гӀоргдац. Иштта нах бар уж. Шоана де долаш нах бар уж. Даьла хьакхераш нах бар уж. Боккха толам ба Ӏилмага Мухьаммад-моллас баьр. Наьха гӀулакха дӀа-юха ца ваха везача хана, ший мукъа волча хана чухь дукха йоазонаш даьд цо. Укхо баь балхага хьежача ха йиш я Мухьаммад-молла кӀоарга Ӏилма дийша воккха Ӏаламсаг хиннарг. Ер сона вовзача хана Махьмад волча, даим каст-каста воагӀаш вар ер, Салмаз Махьмад волча. ТӀаккха дий Махьмада дий хьона, ший лувча ваьнна васкет даь вар ер. Цу хана Махьмад волча деша дагӀаш 10 шу даьккхар аз, аз Албогача Мухьаммада, Махьмада 10 шера. Укхун Мухьаммада лазар кхийттачул тӀехьагӀа укхун парализовать даьр укхун. Укхун парализовать даьчул тӀехьагӀа, со дийна ма воагӀача хана, со цӀагӀа ма воагӀача хана, со могаш ма воагӀача хана, хӀара пӀаьраска дийнахьа укхун зерате угӀа со нигат дир аз. Ер валлалца пӀаьраска дийнахьа зерате ихар со. Акха тӀехьа ховш да из. ПӀаьраска дийнахьа хьатӀаэш Ӏийна оалар, йоагӀар тахан Мухьаммад воагӀаргва вайцига аьле. Ший цу хана дий хьона, цо из ала дий хьона, къонах вацар со, ята, иштта дий хьона, Мухьаммад, аз язъяь хӀамаш бӀаргаяйнай хьона аьнна. Кхо йиъ бӀаь оамал гер, ручной хӀамаш дукха гулъяьяр укхо чӀоагӀа язъяь. Мухьаммад, аьлар, укхо иштта куцалуш дӀаяьй дий хьона, хьайна иштта Ӏуж дий хьона, аз язъяь тайп-тайпара хӀамашка дий пайда эцал аьнна. ДӀаяьй цхьа шера лелаяр аз уж. Цу тӀера дукха хӀамаш хьаязъяьр аз, цӀа йир аз укхунна уж Мухьаммада. Иштта дий хьона, иштта иззал дий хьона, чӀоагӀа дий хьона, со гаргало йолаш вар ер. ТӀаккха валлахӀи укхо аьннадар. Иштта дий хьона, царцара Мухьаммада цӀенцара гаргало езар сона чӀоагӀа тӀехьа, тӀехьа, иштта соца гаргало езар, езар тхо. ТӀаккха укхун, укх Мухьаммада йоӀ ма йий, ТӀой-Юрта маьре. Цун воӀ цу тӀагӀолла хьаьнча, Мухьаммада аьннача хӀаман тӀагӀолла цун васкет кхоачашдеш. Сай йоӀ дий хьона, цунга укхун йиӀий воӀ дӀалуш. Миршна яхаш, иштта дий хьона, гаргало хилар тха. Царна цӀа бахьаш баш. Аз дукха Мухьаммадага мел хетта хӀама, тӀарикъата гӀулакха хетар аз Мухьаммадага. Аз тӀарикъата болх дий хьона дукха язбаь бар укхо. ХӀанз ший дӀахьош бола тӀарикъата болх бий, укхо дукха язбаь бар укхо. Дукха да со Мухьаммад иштта дагавалар хӀамаш аз хаттар укхунга, цу тӀагӀолла гӀолар со, но Мухьаммада уж хӀамаш чӀоагӀа ховр укхунна. ЧӀоагӀа ховр укхунна. Вай даьша оалаш хиннад, дикадар, водар ший цӀагӀара да аьнна. Мухьаммад-моллас йиталар сий долаш хиннарг ха йиш я, тахан цу тӀехьленга хьежача. Юртарча наха бовзарал сов, мехка бовзаш а, безаш а хьабоагӀа цун дезал. Тха ватех, тха даьх, тха даь-вешех хьабаьнна болаш бола дезал ялх-ворхӀ саг дийша йисте баьнна ба тха. Дийша йисте баьнна, диъ маӀа чакхдаьха, гаьнкаш ба, зикаре болаш, зерате болаш, харцахьа боацаш. Оаха, бакъдар аьлча, доккхал а деш, доккхал яхар хӀана аьлча, цар водар дича, кхыдар дича, хӀама хилча а, тхона хьатӀа ба доагӀаргдар из, цудухьа дий хьона, оаха дий хьона, доккхал да, доккхал, из иштта хилара доккхал да оаха, и деррига оаха сен тӀатӀахьо аьлча, тхоай даь беркат да-кх из аьле, иштта хеташ да тхо дий. Цу хьакъехьа. Бакъдар аьлча, са да кӀаьда саг вар, мерза саг вар, бусалба дина тӀехьа мара хӀама долаш вацар. Бусалба ди хьехаш вар. Даьла къун тхо човха, цо човха даьха, дага ма яхац цо. Даьра, дац, вате бераш-м харцахьа хӀама аьлча, тӀера чӀор Ӏодалла эхь хетар тхона, мича дергдар оаха харцахьа хӀама. Иштта мара яха цӀагӀа гӀар йолаш вацар. Ший жайнашцеи, ший дешарцеи, дийшача нахацеи мара кхы хӀама долаш вацар. Иштта кӀаьда саг вар, мерза саг вар. Ай, Дала гешт долда царна, Эки Ӏумар, Салмарзий воӀ, ГӀайре Мухьмад, Бийбот Мухьмад, берригаш Дала хоза вӀашагӀбехка, хоза дийша нах бар. Иштта хоза вехар, наха везаш вехар. Даьла раьза хургволаш никъ оаш дой, Даьла раьза, лесмале хургья шоана. Шоаш даьнна моттиг, шоаш даха моттиг кхалнахага оалар. Оаш шаккхе лорайой, дӀахо дар вӀаштӀехьдаргда шун. Даьнна моттиг лорае еза, даха моттиг лорае еза, оалар. Иштта. Муш цӀерца Ӏа со ца вувцийте, оалар, хьона се дукха везалга ховргда сона, оалар сога. Везалургволаш вар, иман долаш вар, хӀанз вай къайлавар да, иштта ма оалий, Къайле ведаш наха нийсса урам оттар тхона, сона со ӀойоагӀаш улицах бахарца, тха доттагӀчунга фу хьал да аьле. Иштта вати везалуш саг вар чӀоагӀа. Массанеца мерза, кӀаьда къамаьл де ховш саг вар. Хоза хьехам болаш саг вар. Везалуш саг вар, везаргволаш вар ци. Хьаьшашца цӀагӀа цхьатара вар-кх из. Да ма вий, фу де духьа, да дехьа вож, а дехьа доацаш, ший жайнашцеи, ший бусалба динцеи мара кхы хӀама доацаш, иштта кӀаьда саг вар. Таханарча дийнахьа Мухьаммад-молла мо Ӏаламнах де массаза вай къаман мел эшаш хиннаб вайна хов. ХӀаьта шоай оагӀорахьа хьалкхувш бола кагирхошта хьакъ де, укх мо беркатеча наха леладаь гӀулакх, цар дӀабихьа никъ цӀаккха бицбалийта.